Nabi sallallahu alayhi wasallam nagsabda, nagsabda in Nabi natu' alayhi salatu wassalam, unu in sabda sin Nabi natu' alayhi salatu wassalam, panghindu'i, panghindu'i pa kamaumaasan sin kitaniyu, bang biya' diin in pagpaasawa nila pa kaw kaanakan nila, bang biya' diin in pagpabana nila pa kaw kaanakan nila kababaihan. Nasabda sin Nabi natu' alayhi salatu wassalam, تنكح المرأة لأربع، لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Na, bunnal-bunnal tuud, aasawahun in hambuuk babai ha upat parkala'. Paasawahun sin kamaumaasan nila in kaw kaanakan nila kausugan, lagan nila sin babai nagsisipat sin sipat laung ta, amu in laung ta, na awn duun kaniya in upat parkala'. Muna-muna manga bariman, babai laung ta madtu bihayan, barkanan, sarta' hikaruwa niya babai laung ta madtu bihayan bangsahan, hikatu niya babai lingkatan, hikaupat niya babai laung ta puna in pag-agama duun kaniya maabut pa kamaumaasan niya. Amu yan manga bariman in pardaagan sin agama natu' agama Islam, papaasawahun in kaw kaanakan sin babai purna in pag-agama. Siyugpatan sin Nabi alayhi salatu wassalam, ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك. Na hati niya manga bariman, subay amu in piyun sin kaw kamaumaasan, hipaasawa pa kaw kaanakan nila kausugan, laung ta madtu bihayan, di' nila palabihun in alta', di' nila palabihun in lingkat, di' nila palabihun in bangsa, sumagawa' manga bariman in piyun sin kamaumaasan nila, hipaasawa nila pa kaw kaanakan nila kausugan, amuna in purna in pag-agama. Purna in pag-agama. Sabab mayta', تربت يداك, wayruun da kasannyangan sin usug makaasawa, sabunnal-bunnal tuud manga kamaasan namu', sabunnal-bunnal tuud di' kami sumannyang kaw kaanakan niyu, in paasawahun niyu kami sin babai lingkatan, in paasawahun niyu kami sin babai altaan, in paasawahun niyu kami sin babai bangsahan, sumagawa' in kasannyangan namu' kaw kaanakan niyu, in paasawahun niyu kami sin babai yaun laung ta kaniya in pag-agama purna, tubu' ha lawm jantung niya, di' maragbus laung ta ha laku tabiat niya, amu yan manga bariman. Amu yan manga bariman in panagnaan lambang subay tuud jagahan sin kamaumaasan, manga kamusliman, ha pagpi' sin manga asawahun sin kaw kaanakan nila kausugan, subay tuud babai saliha, babai marayaw. Damikkiyan biya' da hadtu isab manga bariman. In pagpi' sin manga mabana, hipabana nila pa kaw kaanakan nila, subay nila piyun in usug purna da isab in pag-agama, di' nila palabihun, laung ta madtu bihayan in usug laung ta durugan, hansaman, laung ta barkanan, artaan, sumagawa' manga bariman, in palabihun sin kamaumaasan, purna in ka-Islam ha bigi jantung nila, amuna in hipabana nila pa kaw kaanakan nila, in usug purna in pag-agama niya madtu bihayan. Amu yan manga bariman, na bang sawpama nahinang na dayn ha manga undang-undang sin agama natu' agama Islam, subay natu' pian, ampa pian in kaw kaanakan natu', kausugan sin maasawa nila, bang natu' di' mahinang manga bariman, anyaya salaggu'-laggu'. Anyaya salaggu'-laggu'. Na anyaya natu' na in kaw kaanakan natu'. Sabab manga bariman, sabda sin Nabi natu' alayhi salatu wassalam, كلكم راع، كلكم مسؤول، وكل مسؤول، وكلكم راع، كلكم راع، وكل راع مسؤول عن رعيته. Sabunnal-bunnal tuud bayta' sin Nabi natu' alayhi salatu wassalam, tantu-tantu in katan-katan kitaniyu ini awn tanggungjawab natu', awn atawa kan nagtagaipatan kitaniyu, laung ta madtu bihayan, awn bautun, awn kagunahan bautun natu', na in katan-katan sin laung ta tagaipatan, manga bariman, sabunnal-bunnal tuud tanggungjawab. Tanggungjawab niya, tanggungjawab siya ha manga ipatan niya. Di ha dunya, labi awla na tuud ha adlaw gana-gana. Na manga kamaasan, manga kaamaan, kaw kainaan, manga bariman, tumtumun natu', Lamud dayn ha manga tanggungjawab natu', in piyaan natu', in kaw kaanakan natu', sin maasawa nila, sin babai purna' in pag-agama, tumtumun natu', lamud dayn ha manga laung ta madtu bihayan, tanggungjawab natu', manga bariman, manga kitaniyu manga kamaasan, lamud dayn ha manga papajagaan sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, in pabanahun natu' in kaw kaanakan natu' manga kababaihan, sin babai marayaw sabab didtu nila ra kalawagan in kasannyangan dunya dagpak pa adlaw akhirat. Amu yan manga bariman. Damikkiyan kiyariwayat hi Muslim sa hadith hi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, sabunnal tuud in Nabi alayhi salatu wassalam nagsabda, الدنيا متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Sabunnal-bunnal tuud, in Nabi natu' alayhi salatu wassalam, biyulansangan piyaibug in kamaumaasan, kamusliman, ha supaya wayruun hipaasawa nila pa kaw kaanakan nila wat malaingkan babai bariman, babai saliha. Sabda sin Nabi alayhi salatu wassalam, sabunnal-bunnal tuud in dunya, in dunya ini mata', laung ta kainginan, kaibugan sumagawa' manga bariman, in sarayaw-rayaw, salawi-lawi, kaiinginan, kaibugan, pag-apas-apasan, di ha lawm sin dunya ini, amuna in manga babai saliha, manga bariman. Dayn ha sabab yan, subay tuud jagahan sin manga kamaumaasan, lawagan nila sin laung ta kimaruk kaiinginan, kimaruk kaibugan, di ha lawm sin dunya ini, in kaw kaanakan nila kausugan, amuna laung ta madtu bihan in manga babai saliha, sarta' laung ta madtu bihan, hikasannyang pa kaw kaanakan nila di ha dunya dagpak pa adlaw akhirat, bukun hat tumubtub in kasannyangan duun ha kaw kaanakan nila, sumagawa' awn laung ta kasannyangan, madawhat nila karayawan di ha dunya, labi awla na tuud bang sila dagpakan sin kamatay, ha lawm sin pakubulan nila, masi-masi mag-anud in karayawan nila, madtu pa lawm sin kubul nila. Amu yadtu manga bariman, dayn ha manga panagnaan lambang, subay jagahan sin kamaasan kamusliman, dayn ha manga panagnaan lambang pagbaut, laung ta pag-upiksa', pag-ipat pa kaw kaanakan, amuna in pagpi' sin maasawa nila, sin babai sarayaw-rayaw, pagpi' sin mabana nila, sin usug sarayaw-rayaw, amu yan manga bariman. Na in hikaruwa niya manga bariman, patut laung ta hinangun, atawa kan